Эмчиттэр кыһамньылаах үлэлэрин түмүгэр республикаҕа биир сааһыгар диэри саастаах оҕо олохтон туорааһына аҕыйаата. Ол курдук сыыппаранан чахчыларга олоҕурдахха, күн сирин көрбүт тыһыынча оҕоттон 94 бырыана тыыннаах хаалар. Эмчиттэр этэллэринэн, тыынар уорганнара ситэ сайдыбатах кырачааннар кыайан өрүттүбэттэр. Маныаха материальнай базаны тупсарыыга үлэ күүһүрэн, Дьокуускайдааҕы оҕо төрүүр балыыһата саҥардыллан, улахан аппараттар холбоннулар. Итинникитин бу үлэ өссө кэҥиэҕэ, ону тэҥэ медицинскэй кадрынан хааччыллыы эмиэ болҕомто киинигэр баар. Биллэн турар, үлэбит комплексный подходтан буолар. Диэн этиэхпин баарабын, бастатан туран материально-техническэй баазабытын оҥорорбутугар куоракка биһи 13 сылга өрөмүөн ыытаммыт, дьону бэлэмнээммит, штат көрөммүт, целое отделение аһан турабыт. Отделение реанимации новорожденных диэн. Ити уотугар куоракка биһи көрдөрүүбүт улаханнык түстэ. Онтон былаана бу кэлэр сылларга уонна да бу быйыл даҕаны бу районнарбытыгар ити инник отделениелар аһаммыт үлэлиэхтээхпит.